Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini Cak Opik mau menginformasikan bahwasanya di rumah saat ini lagi hujan, Cak. Nah, ini hujannya deras sekali ini, Cak. Ada anginnya juga ini. Angin. Hujan deras. Deras sekali hujan hari ini, Cak. Ini. Wah. Sampai bocor ini, teras rumahku sampai bocor ini, ya. Ini bocor. Bocor, terasku bocor. Gara-gara hujan deras. Bocor. Teras rumah sampai bocor kayak gini ini, Cak. Saking dari derasnya ini. Banjir. Angin juga. Angin, Cak. Angin. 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 Paling takut kalau hujan deras pas angin kayak gini, Cak. Ini posisi depan rumah ini. Ntar lagi saya mau lihat di belakang rumah saya, Cak. Oke, saya OTW ke belakang rumah dulu. Mau lihat situasi di belakang rumah seperti apa. Situasi di belakang rumah saya ini sudah mulai tenang hujannya. Jemuran masih banyak yang belum kering. Itu sampai dijemur di terasnya, itu punya tetangga saya, itu punya saya juga belum kering, ini punya anak-anak saya ini bagian saya belum dijemur, ini masih numpuk. Nah, ini lagi masih numpuk belum dijemur ini hujan deras, jemuran menumpuk. Mudah-mudahan hujannya membawa berkah, Cak. Kita berdoa dulu. Allahumma shayyiban nafi'an. Doanya ketika hujan. Oh ya, untuk teman-teman yang baru bergabung di channel Cak Opik, silakan teman-teman dukung channel ini. Caranya tekan tombol subscribe, like, dan juga komen ya, agar Cak Opik semakin semangat untuk buat video. Oke, teman-teman, silakan dukung channel Cak Opik ya, supaya semakin berkembang channelnya Cak Opik. Oke, mungkin itu saja untuk video kali ini ya. Silahkan teman-teman tunggu video kami selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat untuk kita semua.